Cynghorydd Gwyn Wigley nesa. Diolch Cadeirydd. Mae hwn yn un diddorol ac dwi'n meddwl bod gormod o walle yn yr cynnig yma. Mae gen i adroddiad fan hyn o Bydd Energy sydd yn llawn gwalle hefyd ac fysa rhywun sydd wrach ddim mor hapus yn dweud bod nhw yn gelwydd coeth. Y ffaith ydy ni'n allforio yn ei gwyrdd. Ni'n cynhyrchu mwy na ni angen. Yr ail bwynt ydy, heb roed peilonau fyny, heb roed melinoedd gwynt fyny, ni ddim yn siarad am dŵr, ni ddim yn siarad am afonydd, a dwi'n cofio yn Bro Ddyfi oedden ni'n cael trydan efo Pelton ag Archimedes screws. Ni ddim yn sôn o biti solar, a mae'r defnydd yma o solar farms, ffermydd solar a ffermydd gwynt. Mae'n joc i ddefnyddio'r gair ffermydd amdanyn nhw, achos os rhywbeth, maen nhw'n tynnu tir allan o ffarmio. Mae yna pe bai ni yn rhoi solar ar bob un adeilad diwydiannol, a dwi'n cymeryd ffermydd hefyd fel diwydiant ar bob un, so gyda ni 5 gwaith ar ynni ni angen heddiw, yn cynhyrchu, mae'n ddrwg gen i, yr ynni ni'n cynhyrchu heddiw. Mae yna yn yr system gynllunio, neu ar fi'n dod i'r system gynllunio, rhwng yr hirwain a'r heads of the valleys, y ffordd fanna, a ddedwn ni Dinas Mowddwy neu Dolgella, mae yna dros 1,000 o melinoedd gwynt ar ei ffordd. Hwyrach fydden nhw ddim yn mynd trwad i gyd, ond 4 sydd yn penderfynu na dim ni. Mae'r 1,000 yna maen nhw i gyd, bob un o'n nhw, dros 220 metr o uchder. Bron dwbl y rhai ni'n gweld yn gyffredinol rawn fan hyn heddiw. Y peth arall sydd ddim yn cael ei drafod yn anffodus ydy mae'r cynllun yn mynd fewn am yr melinoedd gwynt. Mae cynllun wedyn yn mynd fewn am y peilonau. Maen nhw'n cadw nhw ar wahân. So os ydych chi'n rhoi y melinoedd gwynt fewn, mae'r rhaid chi gael y peilonau. Wrth gwrs, mae'r opsiwn o roi o dan ddeiar sydd ddim bob amser ar gael. Os ydych chi'n rhoi y peilonau fewn a cael y cynllunio hwnnw, mae'r rhaid i chi gael y melinoedd gwynt, neu beth yw'r pwynt o gael nhw. So mae'r cadw'r ddau ar wahân yn warthus ac yn bwrpasol i daflu llwch i'n llygad ni. Yr un arall ydy, rhwng Rhandir Mwyn a yr ardal yma, o'n i'n siarad efo rhywun sydd yn peiriannydd, a o'n dweud mae 8,000 o dynelli o ddir i ddod fewn. Ac i wneud hynny a fynd ar pibelli yma fyny, mae fydden nhw'n newid y ffyrdd, tynnu siatynoedd allan, torri coed, sy'n bu gwyrdd o biti hynna. Wedyn, i wneud hynna, mae eisiau 240,000 o dynelli o goncrit. Mae hynna yn 13,000 truck concrit, a maen nhw'n mynd fyny unwaith a lawr, so yna chi 26,000 o siwrnioedd. Sa'n bu gwyrdd o'n biti hwnna. Os ydych chi'n mynd ar ardal lle mae mawn, mae rhaid chi dynnu'r mawn allan lle chi'n rhoi o. A mae'r syniad yma sydd wedi cael ei gwerthu i ni o aia, mae'n ddigon hawdd ar diwedd y dydd rhywbryd neu gilydd allwn ni dynnu'r melin wynt lawr. Dyn nhw'n mynd i dynnu'r concrit allan. A ni'n gweld beth sydd wedi digwydd efo y diwydiant glo, a mi aeth yr arian i'r rhwle, Llundain Beth Dybyca, a mi oedden nhw fod yn clirio fyny'r mynyddoedd, y tips ac yn y blaen. So wan mae'n arian wedi dod o Llundain, dwi'n yn cofio'r ffigwr, ddedwn ni 200 miliwn, ond mae eisiau mwy fel 2 biliwn i wneud o, a ni sy'n gyffo talu i glirio fyny. Allai weld hyn yn digwydd, Bydd Energy yn rhoi pethau fewn, a wedyn sydyn rhaid, maen nhw'n mynd pop, a fydd na ddim arian yna i glirio fo fyny. Os ydy'r rheina mynd trwad o Gaerdydd, a ni isio melinoedd gwynt, 10 neu o dan, yn lleol fan hyn, os gen i'n lot yn erbyn hynna.
ydy, mae nhw'n mynd i fod yn bobman. A dwi'n hollol yn erbyn hynna, does e ddim angen o gwbl, ni'n gorgynyrchu, a'r rheswm bod nhw wedi dod i ganolbarth Cymru ydy ddaru nhw gael eu banio yn Lloegr tan yn ddiweddar. A wedyn ath golwg biwt tuag ato ni, lle ewn ni, canolbarth Cymru. A lle maen nhw'n mynd i wrth gwrs ydy i canolbarth Lloegr, achos oedden nhw ddim yn cael rhoed nhw yn fannu. Dwi'n gweld bob dydd y wal cofiwch Tryweryn, dyn ni ddim wedi cofio. Hwn ydy Tryweryn ni heddiw. A mae'n gwylydd yno ni i fynd lawr y ffordd yma. Dwi dros yni, mae gen i paneli solar yn hunan, sy'n problem o gwbl. Ni'n cynnyrchu rhywfaint o'r dŵr hefyd. Dim problem o gwbl. Ond mae hwn y cyfeiriad ar hynny. Does dim angen o.